Wielki Boże, Ty chcesz, aby ludzie służyli Ci w radości serca. Dlatego pozwalamy, aby ku Twojej chwale rozbrzmiewała muzyka i instrumenty. Ty poleciłeś Mojżeszowi przygotować trąby, aby rozbrzmiewały podczas uroczystej ofiary. Twój lud wybrany wyśpiewał Ci chwałę muzyką fletów i harf. Twój Syn stał się człowiekiem i przyniósł na tę ziemię pieśń chwały, która na wieki rozbrzmiewa w niebie. Apostoł zaś wzywa nas, byśmy wychwalali Ciebie z całego serca. W tej uroczystej chwili prosimy Cię, pobłogosław te nasze organy, aby rozbrzmiewały na Twoją chwałę, aby nasze serca unosiły się do Ciebie. Tak jak wiele piszczałek jednoczy się w jeden dźwięk, pozwól również nam, jako członkom Kościoła, złączyć się we wzajemnej miłości, w braterstwie, abyśmy wraz z wszystkimi aniołami i świętymi zgodnie śpiewali hymn wiecznej chwały ku Twojej czci przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Zbudźcie się, organy, instrumencie święty, głoście chwałę Boga, naszego Stworzyciela i naszego Ojca. Organy, instrumencie święty, uwielbiajcie Jezusa, naszego Pana, który dla nas umarł i zmartwychwstał. Organy, instrumencie święty, uwielbiajcie Ducha Świętego, który nas ożywia Bożym tchnieniem. Organy, instrumencie święty, zanieście nasz śpiew, nasze błaganie przed tron Maryi, Matki Jezusa, w dniu jej imienin. Organy, instrumencie święty, wprowadźcie wiernych w dziękczynienie Jezusowi, przynieście pociechę wiary tym, którzy przeżywają trudności i wspierajcie modlitwę chrześcijan.